Mwaramutse neza nshuti mwese mudukurikira ibihe byose hano kuri Rwanda Pass News, ikaze cyane ku makuru yacu kuri uyu wa mbere tariki 20 z'ukwezi kwa kane 2026. Nshuti mwese mudukurikira, ndabizi ko mugiye mu mirimo myinshi itandukanye, ariko munyemerere mbageze amakuru abyutse avugwa muri ibi biyaga bigari. Iby'u Rwanda n'u Burundi bijemo akandi kantu. Amagambo Ndayishimiye akoresheje afite ibyo avuze ku mutwe wa FRN, ndetse anavuze ko iby'uwo mutwe ujya utera u Burundi. Leta ya Kongo yemereye abahuza kutazica no gutwara amatungo y'abaturage. Ese koko ibyo bintu bizashoboka ko tubona ari byo bintu bikorwa cyane? Minisitiri w'intebe wo mu gihugu cya Kongo yibagiwe abimukira igihugu bakomokamo. Ni ibintu bitangaje cyane. Amerika yishimiye intambwe AFC M23 yateye na Kongo. Umufaransa umwe yishwe muri Liban. Turababwira icyateye urwo rupfu. Iran ntizi igihe izongerera guhura na Amerika. Turababwira impamvu. Trump ari gukozanyaho na Papa Leo, noneho ngagiye gusomera abanyamerika Bibiliya. Ubwo twitege iki mu magambo azaturuka muri Bibiliya ayo Trump azasomera abanyamerika? Reka nabyo tuze kubitega amatwi. Ayo namwe mu makuru twari twabateguriye ndetse mugiye kugezwaho nanjye Joseline Cabral. Amakuru arambuye reka tuyahere i Burundi. Perezida Ndayishimiye ahamya ko nta bantu batera u Rwanda baturutse i Burundi. Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yatangaje ko u Rwanda ruhinzira abajya guhungabanya umutekano w'igihugu cyabo, kandi icyo kitemera abagiturukamo kuruhungabanya, ariko ibimenyetso bibigaragaza ukundi. Mu kiganiro n'ikinyamakuru Yaga Burundi, Ndayishimiye yakomeje gushimangira ko yari akwiriye gufunga umupaka w'u Burundi n'u Rwanda mu rwego rwo gukumira abajya gutera igihugu cyabo. Yagize ati "U Rwanda ntitwumvikana ku byerekeye abagizi ba nabi baza gutera u Burundi. Ni ukuvuga u Rwanda rurabafungurira, bo bakaza gutera u Burundi. Nta gihe u Burundi burafungurira umuntu ujya gutera u Rwanda. Kuva mu mpera z'2023 ubwo ibi birego bya Ndayishimiye byatangiraga, u Rwanda rwabiteye utwatsi, rusobanura ko nta gihe rwigeze rukorana n'abarwanya ubutegetsi bwe, rwibutsa leta y'u Burundi. Umunyamakuru yabajije Ndayishimiye niba igihugu cye kidashobora kwicungira umutekano mu gihe imipaka ifunze, agaragaza ko atabyizera mu gihe hari urujya n'uruza rw'abantu, kuko hari igihe baca muri humye inzego z'umutekano zabo bagatera u Burundi. Ati "Miliyoni 12 tubatondesheje kuva hariya ku Ruhwa, turebe ko bagera i Muyinga hakabura irembo risigara. Uburyo ducunga uzabimenya umunsi baje. Twafungura wasanga barimo baradutera hano nyene." Nubwo Ndayishimiye avuga ko nta bigeze batera u Rwanda baturutse mu Burundi, ni kenshi abitwaje intwaro mu mutwe wa FRN baturutse mu ishyamba rya Kibira bakagaba ibitero mu bice mu majyepfo y'uburengerazuba bakica abaturage. Ibitero birimo ibyo abarwanyi ba FNL bagabye mu mirenge ya Nyabimata na Kitabi mu turere twa Nyaruguru na Nyamagabe muri 2018 n'2019 baturutse mu Burundi. Muri Gicurasi 2021 bagabye ikindi mu murenge wa Bweyeye mu karere ka Rusizi basubizwa inyuma. Igisirikare cy'u Rwanda cyatangaje ko abarwanyi ba FNL bataye muri Bweyeye baturutse mu gace ka Giturashyamba, komine ya Mabayi mu Burundi, basubizwa inyuma bambuka umugezi wa Ruhwa basubira mu kibira. Abarwanyi ba FRN bafite ibikoresho bifite ibirango by'ingabo z'u Burundi, bishimangira ko impande zombi zakoranaga igihe umugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda wagerwagaho. Muri Gicurasi 2022 FRN nabwo yari iturutse mu Burundi, yagabye igitero
ku bisi yari itwaye abagenzi yanyuraga muri parike Nyungwe yica abaturage babiri. Abarwanyi bakomeje gukorera muri Kibira mu bwisanzure. Hari abarwanyi ba Red Tabara binjiye muri iki kibira baturutse muri DRC bahangana n'ingabo z'u Burundi muri Nzeri 2020. Mu guhunga 19 bayobeye muri parike ya Nyungwe bafatwa n'abasirikare b'u Rwanda bari ku burinzi. Mu Kwakira 2021 u Rwanda rwashyikirije Uburundi abarwanyi rushimangira ko rudashobora gucumbikira abashaka guhungabanya umutekano w'igihugu cy'abaturanyi. Icyo gihe Ndayishimiye yaramaze umwaka n'amezi 3 ku butegetsi. Raporo y'impuguke z'umuryango w'abibumbye igaragaza ko ubwo umubano w'ibihugu byombi wazambaga mu mpera za 2023, Uburundi bwongeye gushyira imbaraga mu bufatanye n'imitwe ishaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda irimo FLN. Uretse FLN, Burundi bunakorana n'umutwe w'iterabwoba wa FDLR cyane mu gihe bihanganye n'ihuriro AFC M23 bikorera mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo. Bikanavugwa ko binakomeje gutera umugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Umujyanama wihariye wa Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ubufatanye na Afurika, Masad Boulos, yagaragaje ko igihugu cye cyishimiye intambwe yatewe hagati ya Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ihuriro rya AFC M23 igamije kurangiza intambara mu burasirazuba bw'icyo gihugu. Yavugaga ku byavuzwe mu biganiro byahuje AFC M23 na DRC mu Busuwisi guhera ku wa 13 kugeza ku wa 17 Mata 2026. Masad Boulos yagaragaje ko bishimiye kuba intumwa za DRC na AFC M23 byagize ibyo byemeranyaho hagamijwe guteza imbere ibikorwa by'ubutabazi, gukurikirana iyubahirizwa ry'agahenge no kurekura imfungwa mu rwego rwo kugabanya amakimbiranye mu burasirazuba bwa DRC. Ati ibikorwa bifatika bishobora gutuma ubutabazi bukenewe bugera ku baturage ndetse bikihutisha amahoro n'iterambere rirambye mu karere. Yakomeje ati birashimishije kubona iyi ntambwe imaze guterwa kandi dutegereje kubona vuba amasezerano ku zindi ngingo mu gukomeza inzira y'amahoro. Yanashimiye abafatanyabikorwa bafashije mu kugera kuri ubwo bwumvikane hagati y'impande zombi barimo Qatar, Ubusuwisi, Togo, Umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe ndetse na MONUSCO, ICGL, VGM and UN OCHA and ICRC n'abandi benshi bagize uruhare mu gushyikira mu mishyikirano y'ibyo biganiro. DRC yemereye abahuza hagati yayo n'ihuriro rya AFC M23 kitazongera kwica abasivile, amatungo yabo no kwibasira ibice bikorerwamo ibikorwa birimo ubuhinzi. Leta ya DRC na AFC M23 byemeranyije kandi guhagarika ibitero, guhagarika ibyo kurimbura no kwangiza ibikorwa bigamije kubuza amahwemo abasivili, harimo ibijyanye n'ibiribwa, ibikorwa by'ubuhinzi, ibihingwa biri mu mirima, amatungo, amazi meza, ibikorwa byose bihurirwaho n'ibikorwa remezo birimo nk'iby'itumanaho, serivisi zijyanye n'ingufu, ibitaro n'amashuri. Abahagarariye impande zombi kandi bemeranyije ko ibikorwa by'ubutabazi bitagarukira gusa ku biribwa, imirire, ubuvuzi, amazi, isuku n'isukura naho kuba, ahubwo ko bigomba kujyana no gucungira umutekano abasivili. Muri ibi biganiro byahuje impande zombi, ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ihuriro AFC M23 byumvikanye kurekura imfungwa zirenga 400 mu minsi 10 iri imbere
no kugenzura iyubahirizwa ry'agahenge mu gihe kitarenze icyumweru. Biteganijwe ko leta ya DRC izarekura imfungwa 311 za AFC/M23. Iri huriro naryo rirekure imfungwa 166 za leta. Ibyo bizakorwa mu rwego rwo kongera icyizere hagati y'impande zombi. Muri Amerika, Perezida Donald Trump amaze iminsi aterana amagambo na Papa Leo wa 14, noneho agiye gusomera abanyamerika Bible. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump umaze iminsi aterana amagambo na Papa Leo wa 14 agiye gusomera abanyamerika imwe mu mirongo ya Bibiliya mu gikorwa kizitabirwa n'abandi bayobozi barimo na Minisitiri w'Intambara w'icyo gihugu. Ni igikorwa kizaba tariki ya 21 Mata 2026 cyiswe America Reads the Bible, bisobanura ngo Amerika isoma Bibiliya. Kizabera mu nzu ndangamurage ya Bibiliya i Washington DC, aho abantu batandukanye bazahurira, hanyuma abayobozi n'abandi bakomeye mu myemerere basome Bibiliya, imirongo yo muri Bibiliya banayiganireho, ndetse habe n'inyigisho n'amasengesho. Mu bazitabira icyo gikorwa imbona nkubone harimo Minisitiri w'Intambara wa Amerika Pete Hegseth hamwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Marco Rubio. Ni mu gihe Perezida wa Trump we azakoresha ubutumwa bw'amashusho buzafatirwa mu biro bye, hanyuma abari muri icyo gikorwa bakabukurikirana binyuze mu ikoranabuhanga. Ikinyamakuru CNN cyatangaje ko ubwo butumwa bwa Bibiliya Perezida Trump azasoma nabwo bwateguwe, aho azasoma mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma igice cya 7 umurongo wa 11 kugera kwa 22. Aho azasoma harimo umurongo wa 14 wamamaye uvuga ko abantu nibicisha bugufi bagasenga, Imana izababarira kandi igakiza igihugu cyabo. Umurongo uravuga ngo maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso yanjye bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi, nanjye nzuva ni mu ijuru mbababarire igicumuro cyabo mbakirize igihugu. Abategura icyo gikorwa bavuze ko bahisemo ko Perezida Trump ari we usoma igice kubera ubutumwa bwacyo bufite icyo buvuze ku gihugu cyabo. Iki gikorwa kije mu gihe Perezida Trump aherutse guterana amagambo na Papa Leo wa 14 bapfa intambara ya Iran, ndetse nyuma aza no gushyira ku mbuga nkoranyambaga ifoto yakozwe na AI imugaragaza asa na Yezu akiza, ariko nyuma aza kuyisiba. Abasesenguzi bavuga ko icyo gikorwa kigaragaza ko ubuyobozi bwa Trump bushaka kugaragaza uruhare rw'imyemerere muri politike ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu gihe abandi babibona nko guhuza idini na politike mu buryo butavugwaho rumwe. DRC, Minisitiri w'Intebe yibagiwe aho abimukira boherejwe bakomoka. Minisitiri w'Intebe wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Judith Suminwa yibagiwe aho abimukira igihugu cye giheruka kwakira baturutse. Ubwo yari kuri televiziyo ya TV5 Monde asobanura ibijyanye n'uburyo igihugu cye kiteguye kwakira abo bimukira, Suminwa yabajijwe n'umunyamakuru ibihugu baba baturutsemo, ariko arabiyoberwa avuga ko ari 3 gusa, icyakora atibuka ibyo ari byo. Muri ako kanya yagerageje no kwifashisha impapuro yari afite, ariko ntiyahita abona handitse amazina y'ibihugu abo bimukira bakomokamo. Abimukira 15 birukanywe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bageze i Kinshasa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ijoro ryo kuwa 17 Mata 2026. Abo bimukira batari bafite ibyangombwa bibemerera kuba muri Amerika, bose bakomoka muri Peru na Equateur muri Amerika y'Amajyepfo. Abayobozi bemeza ko barimo abagore 7. Ibiro ntaramakuru by'Abafaransa AFP bivuga ko bashingiwe ku masezerano ibihugu byombi byagiranye, Amerika izajya yohereza i Kinshasa abimukira 50, ariko igiteranyo cy'abazoherezwa bose ntikiramenyekana.
Byateganyijwe ko ababimukira bacumbikirwa by'agateganyo muri hoteli iri hafi y'ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Dinjiri mu mujyi wa Kinshasa bahamare iminsi iri hagati y'icumi na 15 kandi Amerika niyo izishyura ikiguzi cyose. Buri mwimukira azajya aba mu cyumba kimwe kandi azaba yemerewe gutembera hafi yaho, ajye ahabwa ifunguro kabiri mu munsi kandi azajya arindirwa umutekano na polisi. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe abimukira IOM ryatangaje ko nubwo nta ruhare rizagira mu kohereza aba bantu muri DRC, rizabaha ubufasha bujyanye n'inshingano rifite. IOM ivuga ko kubimukira bazashaka gusubira mu gihugu bakomokamo izabafasha gusubirayo hashingiwe mu mategeko agenga icyo gikorwa. Umusirikare w'Ubufaransa yiciwe muri Libani, 3 barakomereka. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yatangaje ko umusirikare umwe w'iki gihugu wari mu butumwa bw'amahoro bwa Loni muri Libani yishwe mu gico batezwe mu majyepfo y'igihugu, abandi 3 barakomereka. Ibi yabitangaje mu itangazo ryashyizwe hanze kuwa 18 Mata 2026 ryamagana ibitero kubera ko byibasiye abasirikare b'igihugu cye bagiye mu butumwa bw'amahoro muri Libani. Muri iri tangazo yavuze ko yagiranye ikiganiro kuri telefone na perezida wa Libani Joseph Aoun hamwe na minisitiri w'intebe w'iki gihugu Nawaf Salam. Minisitiri w'ingabo w'Ubufaransa Catherine Vautrin yavuze ko abo basirikare bishwe bari bagiye mu gufungura umuhanda wari warafunzwe kubera imirwano yaberaga muri aho gace batezwe igico. Yavuze ko uyu musirikare yiciwe mu gitero cyabereye mu majyepfo yo muri Libani mu cyaro cyitwa Ganduriye. Uyu muryango UNIFIL wagaragaje ko bikekwa ko iki gitero cyagabwe n'umutwe wa Hezbollah ndetse ko batangije iperereza ryimbitse kugira ngo barebe icyatumye ibyo bitero bibaho. Macron yagaragaje ko ibimenyetso byerekana ko ibyo bitero byagabwe n'umutwe wa Hezbollah ndetse ko asaba ko warwanywa. Umunyamabanga mukuru wa Loni Antonio Guterres yamaganye ibyo bitero byabereye muri Libani ndetse asaba ababigizemo uruhare kubahiriza amasezerano y'amahoro no guhagarika imirwano muri iki gihugu. Iran ntizigiye izongera guhurira na Amerika mu biganiro. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wungirije wa Iran Saidi yavuze ko nta tariki iremezwa yo kongera gusubukura ibiganiro by'ubuhuza hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihe zimwe mu ngingo z'ibyo baganiriyeho mbere zitaremezwa. Mu cyumweru gishize nibwo intumwa za Amerika n'iza Iran zahuriye mu biganiro byo guhagarika intambara imaze iminsi bahuza, gusa byasojwe nyuma y'amasaha 21 zinaniwe kumvikana mu bijyanye no kwihagarika. Mu kiganiro ajyanye n'itangazamakuru Antalya muri Turukiya aho yayitabiriye inama ku bya diplomasi, Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wungirije wa Iran Saidi yavuze ko igihugu cye gikomeje gushyira imbaraga mu gushyiraho umurongo ngenderwaho ugenga ibiganiro kandi ukazaba uhuriweho na Amerika kugira ngo bitazongera kubaho ntihagire icyo bitanga. Ati ntabwo dushaka kujya mu biganiro cyangwa inama tuzi ko zidashobora kugira umusaruro bitanga bikaba byateza imidugararo kurushaho. Yakomeje avuga ko igihe impande zombi zitaremeranya ku murongo cyangwa gahunda izagenga ibi biganiro badashobora gushyiraho itariki nyayo y'ibindi biganiro bizahuza ibihugu byombi. Ati igihe tutarabasha kumvikana kuri uwo murongo uzagenderwaho mu biganiro ntabwo dushobora kwemeza itariki izaberaho ibindi biganiro byo guhagarika intambara. Hari ibyo mu by'ukuri twari twagezeho bifatika, ariko uburyo bwo kwishyira imbere ku rundi ruhande byatumye ibyo biganiro nta musaruro bivamo. Yagaragaje ko Iran itari kwemera amasezerano kubera ibyifuzo Amerika yinjiranye muri ibyo biganiro birimo guhagarika gahunda yo gukora intwaro za nucleaire. Ibiganiro Amerika yabigiyemo ifite ingingo 15. Iran ivuga ko ingingo ebyiri
ebyiri cyangwa eshatu arizo batigeze bumvikanaho. Mu byo Amerika isaba Iran harimo guhagarika umugambi wo gukora intwaro za nuclear, gufungura inzira ya Hormuz, guhagarika gutera inkunga imitwe yitwaje intwaro, guhagarika ibitero ku bihugu byo mu burasirazuba bwo hagati n'ibindi. Iran yo isaba Amerika kuyikuriraho ibihano, guhagarika ibitero iyigabaho, gukura ingabo zayo mu burasirazuba bwo hagati n'ibindi. Murakoze cyane kubana natwe muri iyi nkuru mwayiteguriye kandi mukamugejejweho nanjye Joseline Cabral. Ntibibagirwe gukora subscribe kugira ngo udushyigikire. Thank you.